Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod kan ni pagayam nga onyok, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Nga masakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kay ni Benjamin Ilarde Jr., avid listener in Taiwan from Cagayan Valley. Egypto family, iti Igig San Lorenzo, Cagayan Valley, from Makailocano TV, iti Dubai. Ti Andres Asuncion family, ti Bacnor East, Burgos, Isabela, from Traveler. Shout out ka ni Mandy Corisay, dita Taiwan. Dulay kan Concepcion family, iti Isabela. Regards iti Dalton Academy faculty and staff, from Dexter Dulay. Jose Benita Padron from Jobel Padron, iti Macau. Insan Lloyd Emocling Ortiz, Giovanni Emocling Kabantak, iti Taiwan. Amin at taga San Antonio, Kawayan, Isabela, kan amin nga dadita Balasiw Taaw, from Donalyn Maximo Barbosa, iti Dubai. Kumusta mo ti Abian family, kan amin at taga Guerrero, from Kabayan, Maganda. Ramos kan Gutierrez family dita San Pedro, Madela, Quirino, from Cara Gutierrez, iti Kuwait. Corpus kan Damaso family dita Pongponga Jones, Isabela. Advance happy birthday into no November 30 kani Avikel Corpus. Kablao pay para kada Pastora Helen Aglugob and family from Avelina, Corpus.
Maala family di Tabanggar, La Union from Florida, Moniz. Moniz, Akas, kanda Bukol family di Tabanggar, La Union. Kastamatan ti Villanueva family. Advance happy birthday kadagiti apukok ada J. Mar Jr. Imbat. Kan timanugang ko ani Lee J. Imbat into November 28 kan 29 from Lola Mamang Ana Jean Gaho iti Singapore. Kablao met iti Kubo family from Prince Jinsen Labo. Kablao pa iti Galyema family ti Sobadi Sur from Gani ti Saudi Arabia. Kastamatan ti Castañeda kan Medina family kan amin at agasaranay Purukfor Kabatuan from Floresma, Castañeda. Makablaawan pa ni Meluwin Luga Juvelo, Joel, Tomas, kan Princess Maika Asuncion, Mila Nicolas, Luga, nga adda iti Singapore, from Melanie Asuncion, iti Kabatuan, Isabela. Shout out pa'y kadaan kan Ren Sotero, kan Freddy Sotelo, kastamatan kan ni Mami Ebing, from Villavelli, Sabado, Ilocana. Special pa'y akablaaw para kan ni Rosemary Villaseñor, dita Malaysia, kan belated happy birthday kay Judy Ann Fermato dita Macau. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Onyok. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Onyok, kat iti agdama addaak dito'y Canada. Makunak nga stable matan ti kasasaad ko dito'y tanatalgadan ti trabaho. Kat uray pa'y naadaan iti krisis gapu iti pandemya, sa anak unay nga apektado, ta diretso latta ti trabaho. Idinaamwak da ito YouTube channel yo, isulatan ti pagliwliwaak, agingga ang nagdesisyonak ang nagsurat met, takayat ko apay drama ti padas ko, kat amok apakaadawan da ito'y itinabalitukan nga adal. Sapay la kumata nugot kayo ti panggap mi ken Olga, nana. Saan nga umandugot? Ha? Nanang? Nana? Diyak kayat asika ti mga sawa iti anak ko. Anya nga iti napintas ang masakbayan ni Olga ken ka, kat mamirmiraot ka man. Nalabos kayo mat kagsasao, nanang. Uray naman nalon laang ni Onyok. Saan ama ko na ang mamirmiraot? Taiso ti dakkel akatulungan dagiti kakabsat na. Day tagarod kat. Adda tultulungan na kakabagyan na. Kasano ngay abiyagan na ka. No adda kabingay mo abibiyagan na. Nanang. Nana, saan kayong agdanag? Tatalagaan na kasagana ako ni agpamilya. Isanam naman nyo saan nga agree. Ay, uray anya pa iti bagbagam. Di ka kayat apara iti anak ko. Di ka kayat amanugangan. Kasanoitan, Olga. Talagang oray kasano ti panakisaritak ken ni nanang mo. Di na kayat ngagkalay sata. Onyok. Di kamot kayat nga itaray. Takasla, pinunas ko na namin pinsan ti panagraom ko ni nanang mo na inaramid ko ti kasta. Ngam na siya. Saan ka mabutang amang lapsing iti kayat na? Ha? Ay ayatan ka, Onyok. Oray pa'y nga tano agrigatak iti denam akas iti imbaga ni nanang. Ay ayatan ka. Kat nakasagana ak makikalay sa kan ka. Olga? Siyak ti makisarita ka ni nanang. Kidaw ka palubusan na tan nga agkalaysa. Tawan tumatlaang ti maaramidan na. Kas iti nakunakon. Ay ayatan ka. Kat awan ti makalapod kanyak a makikalay sa kan ka. Balin amaag si ka, Olga.
Imbagak lang arudan ajak kayat ni Onyok aparakan ka. Awan tinasaya at amasak bayam itidin na day siya mamirmiraot. Isasaan man anatangkan ti unom. Apay ngamin ahususgaan yung di tao nanang. Nagagat ni Onyok. Kat mamati akakabaalan na ti lumungaw iti ibagbagayo a kinarigat ti panagbiag. Maysa, Olga. Di nakpagpungtutan kunak lang arudan. Saan kayo apagpungpungtutan nanang? Isungarod nga agpakpakada kami itinasaya at kada kayo. Ngamno apay adi kay umanugot. Dua! Ay ayatek ni Onyok nanang. Agin inayat kami. Isa pa nga asiyo kumatapalubusan da kami nga agkalaysa. Tauray no anya pa'y ti aramidan nyo. Makikalaysa aklat. Bilalaagan ka. Ngamdi ka dimngag. Kat ibagakan ka. Mapasarunwan ti panang tungpakan ka. No di ka pa'y lagsardang. Adalo man ti Rabi Olga. Itulod ka ni Jubalayo. Taamangan na niya pa'y aramidan ni nanang mo. Ay ayatan nak. Wano saan? Ha? Ay ayatan ka. Amumot day ta saan ka di? Pues, di nak itulod di balay mi. Ha? Umyana kun dito'y balayo, Onyok. Anya? Dayto'y laangan ti pamuspusan. Tapno saanan ang makapagkadkad ni nanang idi pa nagkalaysata. Isa pa nga asim, Onyok. No talaga nga'y ayatan nak. Di nak itulod di balay mi. Bayam asyak ti mangi pamuspusan. Tapno awanan ti maaramidan ti inak. Jack nga rod na lapdan ni Olga, iti plano na manang Emmy. Talaga nga imyan iti balay mi. Kat uray no awan tinapasamak iti nagbaetan mi. Imbaga na iti inana, anagkaidda kami. Nakitak tinakaro aluksaw ti inana manang. Ngam immanugutan anagkalaysa kami, tati amuna kat nalpasan ti raya-raya. Panagriknak kat siya kun ti karagsakan a tao dito'y rabaw ti daga, kabayatan ti panagkinarimi ka ni Olga iti sango ti altar manang. Taim pagarup ko no dayjayan ti pangrugyan ti aglaplapusanan a kinaragsak mikas agasawa. Ngam nagbidutak manang Emmy. Naglaing kamotan a lalaki. Ha? Adda ka dito'y balayo ang nakailad. Idinto tayo dyan anak ko tinapan nakitsinda. Nay, Jack imbaga mapan makitsinda na Olga nanang. Kan may sa, Jack amo arimwar. Ti amo Di mo kadadala. amaw, ti mapaspasamak iji anak ko. Takasa daw, adda ka la dito'y anak kailad. Sadot a lalaki. Nana, Awan serbem a lalaki. Sadot ka. Talaga nga awan na pintas a masakbayan di anak ko kan ka. Takas tamot ti ugalem. Sadot. Awan serbem. Sadot ka talaga. anya napasama kay bagbagam Olga. Di kan aglibak Onyok. Nasao kanyak ni Tata Bestre aka aruba.
Anaggapo dito'y balay ni Nanang bayat ti kawan ko. Sang kadengeg kano aging ka dita balay dating iwat ni Nanang. Pinagsasawan na kakano. Anya pinagsasawan? Saan? Imay nakalaan sinapol ni Nanang. Ang umdyak mo ti isungbat ko Tadyak mo tamo no napanam, bakit? Saan akas na timbaga kanyak ni Tata Bestre? Pinagsasawan na kakano ni Nanang. Agkakaalas kano tinagtaod iti bibig na. Impukpuk kaw na kano asadot kan awan ti serbim alalaki. Apay, sadota kaya bakit? Sigaman ti mangibaga kanyak, Olga? Awan ka di ti serbik? Ay, saan anya? Sika ti kagagagatan dito'y lugar tayo. Ado ti atiwam alalaki dito'y. Saan ka asadot? Dandan di mo pa'y ngarod kaya't nagtrabaho ak dito o nagtibalay. Oh, makitam? Iso asaan nga ro dapod mo tinaidanon kan ka? Nga da nang ibaga asadot kan awan ti serbik a tao. Amok ti inak onyok. Iso Olga, bakit? Siyak ti patsyam. Imay nakalaan sinapol dito ni Nanang mo. Diyak ka muna niya ti bagak kang kuhana. Tadyak mo't nga rod amo no napanam. Iso pimanong mo't lang nga dagos. Kasta lang tinapasamak, Olga. Mamarog, bilibakan ka. Naidumduma ti kinasingpert mao. Tata Bestre? Amom ka di nga iti kinaduyo nagkurso na dakin ni Olga di balasang pailan. Kasi ka lang tinagbalin na naturod na nangaram ka ng asawa kan kuwana. Tata Bestre, ay atek ni Olga. Iso nga inasawak. Sana na ita ti pagpilibakan ka unyok barok. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Tata Bestre? Ti kang runa na pagbilibakan ka unyok. Iso di kinaanos mo itinalabid kan managtagibasit ang katugangam. Ha? Amin, dagiti nagkursunada kan ni Olga. Di ina na, di natrasan da. Iso asaan da nga inaram ni Olga nga oray isupay ti kapintasan dito lugar tayo. Ngam sika, manipod idi naghayan ayat kayo, aging gaitangag dandan na kayo. Diyak pa'y pulos nakita ginura, wano nagsakit man la kumatinakam mo iti katugangam. Amo yumat nga ulila ko na damang, Tata Bestre. Iso ati katugangak itanti inak. Saan nga ro darumbang aguraan? Wano agsakit tinakam ko kankwana. Kanuraan niya pa'y siguro ta aramidan kanyak ni Nanang. Awan anyaman na. Ngamin, ay ayatek unay ni Olga nga asawa, Tata Bestre. Olga, bakit? Parugya ako napatarimaan kan padakkilan to'y balay. Ha? Amang ano marigatan ka, unyok? Apay kumamarigatan na kay. Inyorno nga ka talaga daytoy. Para itagbalin nga anak ta. Ha? Di ka makapaglibak kanyak, Olga. Amok nga agdadagsan kan, bakit? Uy, saan na? Ni, agure ka. Wan magpaiso niya. Agtalo abulan itan ajak nagbinulan. Oh, makitam? Kung saan lang nga dayta? Nadlaw ko ang nagrawot kay ita alsam. E din to ta saan matasigod. Ha? Isodakil ti atap kong agdadagsan kan, bakit? Katikayat ko, sakbay nga ipas ngay mo ti inauna nga anak ta. Naurnos ton kan napadakil tanday ti balay ta. Iso sinaganaak amin ang dagita, Olga.
anak ang nagbidot, iti day di apaliiw ko kani Olga nga asawa, manang Emmy. Takabigatan day di apa nagsarita mi, kinuyog ko ang nagpakita iti doktor, kat talaga nga agdadagsanan. Nalaos ti kinaragsak mi nga agasawa manang. Iso nga ad-addan ang naggagatak para kadagiti aginak. Ngam amo tayo meten ti rigat ti panagbiag di ti pagilyan tayo. Uray kayod kalabaw kan ako nada, agkurang latta. Kat day tamanen tinamkwatan ni katugangak, amang tagtagibasit kanyak. Ay, saan mao nga ipandakkel kanyak anapadakkel mo ti balayaw? Tapara kanyak, saan nga umdas da ito'y apagnaudan ti anak? Ken apok! Ha? Unay gat ni nanang na ya. Di kay kadagdanag. Tadumakkel tupay da iti balay mi. Ay, di ka ba nagbalin analastog si kaunyok? Saan nakakontento iti adda ka bibiyag ita ti anak ko iti danam? No saan asika tinakiasawaan na? Ama nga no nadurdur aspay ti panagbiag na. Di kay agdanag nanang. Ta sa anak nga agsardengag sa lukag. Aram baglaang! Tama nga no ibabawi kan ka ti anak ko. Ha? Ay saan na nanang? Di yung ibabawi kanyak na Olga. Ha! Iso ti inspirasyon ko. Isong agsal sa lukagak. Iso asaan yung nga ibabawi. Tapno nakarkaro pa nga agbalinak nga inspirado. Ay naul ka para sangkaw. Hindi pailaeng sa akong ti makapalpaliw itar aramiden ti inam iti asawam tunggal mapandita balayo nga awan ka. Tata Bestre. Ngam di asawam, kaslawan anyaman na kenkwa na ti kasdi nga ugali di inam. Maala na paila ti umisem ang makisarsarita iti inam. Talaga asana ka nagbidot anak asawa ka ni Onyok, Tata Bestre? Nakunamon, Olga, palasangkaw. Kinapudno na. Ado, to umapalkan ka ita, gapo iti kasasaan mo iti biyag. Tata? Naghasat ka palasangkaw. Katamok. Uray pa nga taan na ti mapaspasamag. Sigurado ang natibker ti estado a binukol yung agasawa. Masiguradok na ita. Nanang, saan kayo kumamot nga aglablabos iti asawa? Amang ano da kayon tukit iti agbalin arason iti dimi pagkinaawatan? Ay, padasad na kapasakitan, tabulbulwak day nga unyawk. Nanang, dilag kam malinday di alalaki. Tamang bilinak iti mangipal naaw kun kuana, numagrabyado kagapukan kuana. Nanang, kinapudno na. Ni Onyok nga asawak ti agrabyado, gapu itar aramiden nyo. Ha! Pangaasi yun, nanang. Sardangan yun ti asawak. Nagadun ti napanagnakan na. Agbalinto pa yan ado ti apo ko yo. Ngam agin ga ita. Naalas payla ti panakilangan nyo iti asawak. Pangaasi yun, nanang. Baliwan nyo kuman ti trato yo ka ni Onyok. Pangaasiyo. Baybayamon ni nanang. Anya kalakit din aya.
Di mo na tanikas kaso. Total, awan anyaman na kanyak ti kasi nga aramidan na. Nairwama kun bakit. Nga masaksakitanak, onyok. Baybay amlatan ko nakmet. Agsarita taman kit di tinalapat bakit. Tanapatag da ito nga ibagakken ka. Anya dayta? Palubusan na ko mga agabrod. Takayat ko ang makalungaw tayo iti kinarigat. Ha? Panawan nak? Idinto tagdadagsanak? Saan ko mat nga imbaga nga ita? Urayak pa ang makapagpasngay ka sa akto agabrod. Nga mitapay laeng, kayat ko nakid daw ti pamalubos mo. Pangasim mo ka. Palubusan na nga agabrod. Takayat kayo ayaon iti kinarigat. Impagarup ko no saan nga umanugot ti asawak iti panggap ko manang Emmy. Ngem naalukoy kumatlaan. Apaman ang naipasngay ni Olga ti may kadwa nga anak mi, nagabrodak matan. Taiwan ti damo anapanak. Kat apaman analpas ti trabaho kijay, napagasatanak anak kaumay dito'y Canada, nga iso ti ayan ko nga aging gaita. Ti katugangak manang baliktad itan ti kababalin na. Tano kanayon nak at agibas sitan idi. Ita iap-apan akon. Apaman amalpas ti kontratak dito'y manang, panggap kon ti ag for good dita Pilipinas, taadamotan na ipundar mi abasit a negosyo. Kat iso ti kayat ko nga asikaswan, tapno mabantayak pay ti panagdakkel dagiti anak ko. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, onyok. Pagayam nga onyok, agyamanak iti panagsurat mo. Husto ka, napnuan inspirasyon ti padas mo. Kat napintas apag sagapsapan iti nabalitukan nga adal. Awanan ti maibagakpay pagayam ko, no di mataginayon kumati napintas agasat mo, kat agnanayon kumati kinaragsak ti binukal mo a pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyang. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday ken ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyang.